ligesa liokorere lia bana ndiro ndikakarona so tebeke mane nonya na TV liogorete bwoko otogeri gungo mwana bwatire. There is no problem. Murabe bali mu ninyigo bake ochake goseka sikia ninyigo bake lakini iliita mama ke muntu mwana ndogete ke muntu mama ya nande bono Matilda emechande menene asia chire na mangana yonkoroga kwani straight abana bachire kerusa no bali kakali school cha sekiro lakini kwanyoro mugaka uje kurangira mwana mami daddy magukoro yani mwana uyo na umwana na akoreri mocho mwana taliko togonyerwa mwana taliko tebiunga gambo baorokererigwe umwana konya akoreretwa akonya kogombigwa baba mami daddy yani mangana maya embu ya kogombi umwana lakini umwana uyo ndiyere kago chamanyere kenekebe ekenekia umwana ndikago cha kumanyanga ki igango kora mocho tata akogechigwa iga nkukora bobe mama nkuigwale bobe iga nkogendaga ali ngongwate remote ya TV mama nkuigwale bobe nkogendaga ali mugondo ngusali ndagireroro mama tata nkogachigwale onsaligo umwana ndi aguche kumanya ebundishe nerebeke asige tamanyetenga ekenekebe ebyo nsikwaeresire onsaligo tegerera ngote nyore umungina ogwako mwana ngo mwana orabire bituma mugondo gosochiro saboire bitaraba omokungu ikache go changerese ngaki ninsinyire gotunda mwana sokoro koratu guterale binte byoko kwana boniga okay abiboli nkonyorore ngamaine abiboli kotwara bali gitiro na ndetali ase 90% yemeche nkonyorore ngabiboli mbali kobwekana their level yoko discipline abana tiri kobwekana nkonyorore nga omoibuli naroro onye omosubati karo motindi na babana bali bakotwara obutamira asisi osonye ise karo motindi bakonyore nga mama na ororo betaki nkonyorore nga chinga kio mwana agosire na bumoibuli ondagotema kumwako uyo ndekwaranga age chiko gusokire njira gete my whole point asego chirake mtobaiwa it is very wrong tiankwa nikigusinga mbupe mamincha yomogusi kero konyora bayibuli babere nga oyo monale abana banchete oyo ndenali bangi wente ko batimetike kyo motelio wente ko banga kangonya bayibuli bale babere omugaka no mongina onyo mugaka imukie kiranyo chaka uchabiti abana mamocho no mongina nera ko buli kiranya kero mugaka agusuna muina no mugaka ngusuna ale muina eligere abana bamanyenga tata na mama ebange tekebe lakini kero konyora nga omugaka ngusuna alega omongina nko bisaro uchintika tigime umwana uyu ngakiago kina kabwa tuburusobuli onsaligo ntatengo tebinge kwariso nero ekwarisoni timatiko sena kebekire buya nkonyorore ngaki omongina ntoro omwana naro torogete ngina omokungu one yani omwana naro torogete ngina no momura nara tundogete tata wi bono momura go sire kiasi arafu mukungu amaiko muaka kawaka tata kindigire drive and direct na ndokonyora ndakuja ku discipline na biege whatever buyanga omwana uyo gosire ono mwana ugumumura kwachire isaiga kwanyire no abwatenya sore no abwate sigara kunyu wamanyoli umwana ugakube kubiranya umwana utum na wente kworokererwa sukuru nda matebisi banke bono gakinga kirojoro achake wakatatu mi abono gano abayibuli bakogoza mama chabanene mutelero tukuraliye mangana oboleli bwokolere mbia oboleli obuiga tukwebe oboleli obuiga bukwege ka asigete okonyoro mwana nalere ngumwana yo mwana arutaku mwana arutato konyeru ngumwana oli no tebenga nki gwakolere umwana oli chakire kolera umyakira sengina umyakira usasa ise daddy mahama okolere igo ntokonyeire nandi kwanyara abayibuli bagosa kuoma na igoro yo gotonyuru go mwana ebintu bine tukolere bano mambenga abana bakira sukuru no bale chirusa. How do we bring about our kids? Ngakitokolera abana baitaba igabaleka abana umwana ule university abana umwana ule secondary umwana ule primary umwana ule junior secondary umwana ule lower classes ngakia abana bagukinwa asoboleli umwana manyetenga umwamate talikuramwa umwana mayetu umwamate talikotogonyerwa umwana umayetenga umuntu oli ogweta paro monena sende tindi kumuramba gose musiale menyeri ngaki umwana gokina yakora ndi ogweta no ase konyora abana bandi gwa kuminga umwana onabwata bayuli bayibuli umwana ogweta umwana okuligire lyusiale menyeri
kwanya umwana gusena asigitali ngewe matilda kwa matenga kaya ngikyo kokora umwana otenga umwana ukurama akurama litali nene nandi linde tu umai to kwira tato mino kuramire naje gwe kumba kwa rati kuminga umwana wanyunda hamaiga nande kene bina baru jimbigiti tai no muntu manenende mwabo nyumba lende ngakikali bono nsaligo etagwetie ngine kugwise egento nkelinga naki abana abaiga ebarasora abeke nyumba ebarasora lete nyumba gali au bagambere ubatebinga kiga mokolega lakini amagoso katukire nara abana baro babiri guchigiga bono wako mwana ngayugwa bono sokoro nonya kwabiro mwana kirengaki amagoso nara kwabiro nande nara tali kwa sokoro bukutenga ta bintu byukwane bugwa tenga trainer jald yani semi umwana mwegeri unaro moke gagukina ta kweba chinchira kiri kwa mwegeri nabi kwe kukwana onya no mupira gwaka munya gwaka ne bona ibyo tamengo kwegeri umwana nga sibe nya sorenke gagukina akunya kusiba lioka sauli yake kwa raza abasongo bagote babuna spare the road spoil the chance yes umwana akwe biboko lakini bindekero gwito umwana narotali tali okumuhida bakomo omenyete egento tukulilia gatukwa na mangani gesusuro a punishment teba iseko ba cobra punishment eliye kumisa abana umwana we nabe tali lazima akumwana biranye naboko mwegeli omworokeli asamangana naboko mworokeli asibikora naboko maige susuro gete asamangana gete kware kertukine tesokoro ebisuro mbere twale kwayo naragote matilda kage matita matunda bagupinga sana ebisuro mbere twale kwayo umwana okuli no ene ndagira kwale kuli morogoba egere kwa manyali nganili nakora nelibe mambi tu kuirolera bakyo nsaligo mwana nali nubokima ali nubokima mwana one onsaligo ebine bisusuro twale kwa gunande byalingete gotoronge yinkale ya itubara umwana golinda agere ngiyengiya morete galia kabana abandi motebi ngaye asinchu gwakole kenekerero tuli koli mambi mwana ta kuirolera imochi ngole nyama kabisa arafu mbeka ndino mwana anaenda kitetata 0702666669 0716111177 asomorobole tu ndiye tembe bono mambia obora libuo kolere mbia aye nuru chinga abana balika what do we do inkitoko kora elige tutanga mangana yo kolere mbia na gukini abana sinchira chire chobo yani chitali chingia bana bayikabube mwana bakina batabwa timbwere asemo yane abana mbale bawukinire abo asafa mbawukoro ende boni gisukuligereria se generation heye abana bange bakare gokinirwa abana bakiniwe n'abayiri abana bakiniwe n'ekinani gose house managers ababiri bawukini abana konyorore ngabana bali bayigiri timbwa nonyo mwibuli atamanyiti abakonyoro mwibuli ngana baromo kompi gose abibuli bonsi na bakwena na discipline yerendonge lakini abana bayigachinga kichinyinge bago spend time mugali school gose n'abantu bandi balenga abayibuli bali gose ne bamenyete gose ne town bali kuchibasanga n'abana bayiga abana bakinirite saba magokoro enta tengo tebinaki umwana nyochire gukinira ase nginakuru nyochire gukinira ase nginakuru nere no bwente ko mulikira abange babwe getegetaga nyo konyora nkiringa mbana litugwako yani mbaligo mbaligo yokolikira omongi no lieri emenu komulikire menu mwana one tali gwakwa nona azinini umwana nagotebererwa umwana one aragire mambi mugaso maragoba mapema omwe lakini omanyete ngaso umwana sokoro ndagira teliko bayiko bunogoteo omoiboli oro onyo omoiboli ka onye igu onkorogo na Matilda onyo omoiboli oro that's my few onyo omoiboli karo omoiboli bwo mwana baiboli baro tiga gukiniria abana mairi kini umwana ugae bweka umanyo umwana unga kimbu ya yekina umwana kumanya isena ngina na ndo umwana manyenke wentokora Getembe hello good morning hello Getembe hello Getembe vipi yes good morning sana babu nashukuru Mr. Fred Moga mutumbi mode magu mbia tulekema we are fine. Let us come to the point. Yes. Abagakambale nebigakambire. Abagaka nebiga. Okay. Boro muno yura abako akaga. Boro tiga. Iguri amangano gukora maukwa bikirero yakagaka. Era you know mo wara mismo tigana nera. Boro tocha singa na ngere. Yes. Abana bale asinjire nkongusana nginatebera. Aba bakuru kubapa basi bakuru kudadi mami.
mwana tanya kura ni suni ya mamo ya tatu mwabo Bako mwana umubira kama sweetheart. Na bako mu. yani bako kwagi bako kumwagi bana giyatobe gasien kongu munaboni tinisi ya bwadire miaka abana tukunga nenda mumani kumuruma baka maina tigaroro lakini kwa kora bazana selekana yangu kwa dienga gi wa kwa lira mangana gedega ito ya gine gesibo Straight. lakini nda arte bukule kwante ngaki o mwana tamsa kuli mkego Mwaro kere likaro moke. mwakari na muto kunye kumbe karura make usoko nya kwa karura make Yes. ono linda wa kamuna abulenda wa kamuna ku Baga kali kuegera mwana takunu. na bwa ba jikibara micho dara ngada di mami ona abuna network ya sira me atoka nganto wa di maera kama su ko to musu ko trade mo mbi wani na changi Dada. Azade sana Fred Moga. Rekebishe nkwano ya huko ndo kaka. Mbura yurembwa igurenge kora. No antu tu asege te nkwano naka kakole. Ase nje bintu biroko kwana. Yetebalo. Ketembe FM Yes. onya bali ongoro kurunya geita Karibu sana be. wana ale wateva igo nsaligo Yes. umwana bana baime mire oyo ne gana chaga tume tibikorwe etiro igoro Igone kene uno nkoroga te no mwana nakora ubetaku. Kusitaku ya ta. lere eri yali songo sebono Lisongo so yai. ona igana ale wateva igo Yes. ama ena bana baime mire oyo na gatume tibikorwe etiro igoro ega kanse kamana kumuita bakakariga mura Yeah. umukungu akamana kungitera koriga kungudana tiga Igo kwa. kamoteria ko bakiringa mwezi Kai. Yeah. yengo bakiringa no mwana oyo baka mu 14 ni moita ngo muira nyagetari kibwe Igo ko batiringa monzi. yengo baita bakabariga mure Ilikuwa mwagete TV njaje te yoka. Muboli aliboli. Na kinko mboli ngaki. Muboli. Eliga mwagete Yeah. omwana. Yeah. Ekiagere TV yako yaikirwa ateka. Ndiro yale TV njaje te. Njaje. Nisokoro bono urarengera rigoro che no konya abana. Okonye bisa kwebike. Asenga nditukobeka tuigwana nebya. Nyabali ngoro lyeto basiko tiringo mukungu kungu na taligo tiringo igombobe. Egora isoko tiringo. Omusubati Gombobe. Gatembalo. Nandere to akoma. allo FM Yes. no mole buya no ngorogo imo kisangione No, Imbia tole mono. tata. aye ngorogo mo kisangi na kibono ntugutete igambura neri gwa diekerongo Nabona Liwa amanya. toso asenkwana tuku kwane na bono mambio kolere mbia bana. bono kwanza mpya bano manyete tabauti nero Yes. abana manyete bako bamuna kolengana bane ndiye na baibuli babo Yes. umwana umaito konyora go pemberusu akoro kunga magokoro Yeah. bono karakoro kumagokoro nga bono imagokoro ngaye anko yane Yes. nandi bono keroko eberi abane ngente yuko kubaruka magokoro anko kyango esokoro omanyete entereria abane bakomera amagunjara Yes. bono umwana okumatabye gento atabanga nje gakongondoka sokoro nje bono tagonkorera kende omwana umanya gokwenena okumotoma atabanga nje omaete sokoro yawe tindigo ikagu Yes. nando lino omwana igo bone gente kanene nkeringa abaiboli nabo bakwebereria abana bako batatera bakakwanyora nga batakire kwenena bagokora gasi noenda abageni bagocha mbaliko bakerogo noenda onde bakomateria matena anye mama mbaliko ntoma nayo gocha gosoma igo bone gente kanene abaiboli nabo baraba beaye nkorogo mo gitangi mbia mono neri gwarie kerongo bokera sakwa como choki bo mbia mono Mbia mono. Gatembalo. Getembe. hello Yes. wakire Wakire buya. Jose unyamatale express Togenda asenkwana itobono mambia. ndojenga nabonyolire kabisa nje nale batebanga inufakitira mbeta keira abantu ataino na bane kene Yes. twatiga mangame yokuna kuaberimo no kuna kubaruka marie tamako mwana okienda gakuru poi toto omwana buronge motebere mu inyori na kiuno ino go magwae ka boko ba tali okuna kumweberimo no Omwana ogo tiraka liet kolengano nkoro bado mukumuruka toto.
Toto boy baba Marita itari kuchaba yo mnanje nyanga sana omwana tigakina kama itari yaye omwana kerago sire omwana muwatere kanyerere motai kena magosa aye unkoro nabwa tengana kuchasule onkoro kwanango Rocho mwana wagete omwana okoroka mama mino. Mama mino ngakia koroku. Mama mintale korukwa meri na kweli. Okay. Bono chake kwa kameli. Enchirelia kuri. Kaki enchirelia kuri. Ajoroche no mwake kaki. Meli. Omaito mwana tali ngokora como italio kana kwa mwaka bosege kwa na como tokonyera. Mwana karago asiro como Rusia magosa ayo kubwaka kwa Rusia magosa aye. Tali ngameli waka. Aki. Mwana ndo kitete. Ya mwana. Asante sana Joseph Atwala, Joseph Nyamatari Express Mabiabono. Asibini kalibia kwa Gatembe. Hello, good morning. Tembaro. Yes. Ankorogo. Mochokoro. Nye kimura uwakire. Wakire bia. Oyo no mungere bw'ekinsaga Teresa Unda kurubunya koni bwa Matierio. Karibu sana mungina wichi saga mbiole. Indi ya mule na inu monawu. Biabono sana mungina Teresa ngitoko roba lelio bigabo kolere elia bana. Obalelio buna yule muko buna chiriki nanga nasi ngencha bana bagotabereliwa aba babono. Yes. Bana abatali batabereliwa muinyole iga. Urugisi kuru buna chiachicha. Ana bambalere irina ngina kuru buna magota abana ngina kuru saliri omwana chirimbo ata bachukuru lakini omwana gaonko motebi buna bwenete koba. Yes. Igo. Ona abana bali bakale abamwale gusunu manya sukuru nchi arenge ngale mukine iri sukuru okine to weke myaka 5 kamena kwaende sukuru Angeta nebere. Ngagoita ngagotinyoria ukagende sukuru ko manyete Ona abana bane nje no mungino mogotumba tebira Manyo omwana ngese gakuirwe sukuru kakurwe sukuru chakagonga Mwana oyo ngina tamorereti Tabichi ngina tachi manyeti Nande tuanchira nanga ngina ta gotigega asia kare gokora kurenda omwana Nkirende bagocha korie kiagare kere na bokere igonga oika kore achicha kurage acha kobarage buri mungu ito ko babona iga toche to batero buri mubagocha konyora ebintu kurwo Yes. Bona to kurige rito rige rinya sae nganya sae abana baito chisemi no bongaini Musa abana bache koba Na nto teba ngana bayibuli basali bana ngabakamenya uboyiri obana mbabemba menya chisukuru omusubati ominto kale kosomi gose na Nairobi no akaire to mwana asomere Mwana yo kagocha kaga abana bane mbatebinga mwana utako manyeti egezi wairia gokwana egezi unga konoga omuntu okonoga muri kuigwana kono mwana yoro jonkoro Okoroge manyombi ere na ingini Ayo Ayo karagate Bono mungina Teresa emechando ngitoko koreliera abana ba ukina bakina bali nembwa etaliyo korere tiwa. Omwana oyo gakira asole munabone rusa noroche ruse yabeire Yeso mungina Teresa unga. Iko omwana oyo yange sana naende omwana oyo moire kanisa ngo Igo. Straight. Mutabona mafundisho nje na Methodist Church in Kenya lakini SDA bona iganchi bwate chikambi Mpake chiabana nchiro. Mono anchera na takutanga ne kanisa ngwatikiro omwana magega na ayagenda no omwana o naende iko ngo batebina basubati ababono Yes. Nonye no gosomia abana Sunday school mbatagiti bana babo babasomi Sunday school Omwana abegeire TV no aleliyo katalikurwo. Akuligerie chi movie. Bono watu wale wanchera nga iko mwana oyo wange orojo mwana otiena na igwa ayeke rongo ne ukare kotebanga mwana ga kare go tari ko amonto kerogo ongwegere jo mwana oyo atalenga sole ngwa matebe tina kya ko monde kerogo De que rongo to erese. Liguri kirongo ni kwana bayo ngoro. Okora baba tu achi watete ngese obama tengo monto ngo wale kerogo Straight. Asi bona to wanchera nga basibati abana inu digabona nenda baboli enjerende okagete na nonye ne kera abana bakurangirwa bagutumwa bayiboli esukuru
baibuli bana gotoko abachiko manyana kia bana bao bamenyete sukuru kagete mbali kogenda ira goteba nga yani ndiye ke barua kia 200 ndigotekerera mangano mana kali kole sukuru ndo mwalimu kole se mayaye igenchere ndenga abayibuli boka na tuyibulete ntubwatie emana nturo chubu yabo ko basaba na baitu ya ndobwa baro chibu ya baro boy kia garo mwana tari yaro mokine oma mwana yana gotebya mwana yata mo sare dikianga anchere ndi ndwa mwana to dikianga to atinyeria amatu bara bumpamba sibabe amatu yemeroka amatu yemeroka ne mesaba ko no ikire nyomba ne mentagare imenye mama ne meroka ne mesaba kuba ali kutumia abe meroka mbuya ya oh no roje ene misano nya ye kwara ne kerikere yange naye na kyo gutumika aba bono mpamba sitata bana korora bochabu Bona eke golie ke kia Matilda. Ana makongusa. yo na manyete ya kyo mise ko yorabu ena leo ko eki kono nero kama ito bochabu bwa mwana kama ito bochabu bwa mwana ande kama ito bwa mwana Mbali go kuna. Mbali go kuna chinjare joro chapuna jire igo chinjare Gina saga vyamana sana. sasa ni wa bana chinsaga inu ntomere kurubosonga abu Ebe gento mungina bwinyi saga ngogiri na baharuche. Na mule nyamira. tate biraro abana babono iga mbaba etie meroka niki mbaba etie maturi Ingobo de benchano lirika umwibuli ngosuna alingino akamwana umwana gachi kogenda kuzina abi kuzina ubunyira liria mwibuli yakunya kumubanguza ne marogiri ngaba kumutinga tuba isukuyirule ligambo bikwakora gama esa igo gose uno mwana wanandigireti bono umwana okina kama ekenekia lakini bono iga umwana mpaka liria koltebobe akunya kwebera ligwa akwabusubuya akwakwa mafuta bono umwana tama etiekebe nekia nkireke engana nera atebire komenyinga abairimba roro bakurenda abana biya unabona makuru mbaro batindi sana makuru bangina mbara ali kenyoro umanyete nga umongina gedori no moti ainje ni manyete nga umongina nale umongina gesaro ralire saidi ya tata nenu ali ngo motindi sana igo nga bangina mbara bararera abana biya nabuko iro mwana musubati umina amubeke biya yes ikubwati ngaki mokine te gusina abayiboli abagabaki igencherere kulenga numongera bwichisaga ngantura mo chia bayiboli mono lakini tubuli muiboli kyoyo nandi umwana ngayi umwana akinira kale nsina kingorora ngakira kwa nyorira sa moko yokurinda mwana onde bwezi okumukine buno ragani umwana watu areta birengi ekiagera injira nira abantu konyora nga omonta ko umwana go komogosera mwanya gutwara ko ngusana nangu umwana titeki ko discipline umwana agenda chigukinira gose no magukuru ochiro magukuru gukinira ororo arafu amanye gwako umwana ona manye ngwakiru straight omongino ine koti tokwana tukambire ororo mapema umwana ona ngakia gwako magoso kia kwa tukole na babiri gako ruka igasempe getembe hello getembe ayongoroba ehiri yabo no batebi historia ya mona ya bete guru ya banu muchi bono ayeligu gane chobo mwangegera abandi baswe because angwa kwana tonyo libine gari teta otoya basoja gatinini ne bire aya ise da kemo bono yango tebi aya gatinini ne bire ukagende sabali gete yes ekero nagende sabali gete nimbe gete suti ya ne buya kabisa ne dai auka bono roche kamenya goikera amwana akarona igiro mochioyo omwana omatole ngesi etintira isiko agacha bwanka bamuneso sera asengenjo abayiboli batati komojika bolongenga nakyo mwana abwana atakara magani atire nakyagokora bono kamya batebanga abayiboli abano barenga akakinga oroche paka no analenga natiko buta nkagenda omwana agantiringa esuti ane kamenya koba etintira yoka omwana agocha ko mbwata akonya buta netintira amagoka keleza ai alenge etintira isiko wano ngamenya kwake sabu ngatayanagi abayiboli aba mbatuele ti abana buya ekero mugani agojita omwana omugani umenya kwirana ange muneso sera ange muno ryole kokunya ole kotiringa chisiro obona abayiboli abwaba paka ngaondo kama kabono ntwate tomo twe tangenda mo keikabere mbiya mono neli wali ekerongo mbiya mono liwa getembalo Getembe FM yes Eri usigerongo lya dringe iya dringe tumole kana mojo wano aba ndutu aliko gwirongori na magoko ekero ekero twagwe no mungina nkwagare twamana kwagwirongori na maraba
twanywa kabisa ande ndo mobereriti ona barero baba baguchikoranga ne ngori ego mongi no manya kuriga morego oba maji Bienvenido sono Ngoro, Getembe hello. Aro Getembe. Yes. Chia mnugazi muganga kiramba utine ngabi. Aye krambuti buyole tata. Chia baba. Karibu sana monene. Saligo. Aye no muntu muya sana chemani, karibu. Ikwana lia gore iyo ngoro. Na itabire enjene hili. Wangire gore ne eri anjete. Eri anjete. Yeah. Sininjenda imako pia jaga tubo kombe to chito chiko jere. Oh no. Yes. Tikante vega. Abaibuli bagirira abana bange bari maisha. Yes. Mongi no yuki nsaga ate banga rera abana mpambasi. Umade na mpambasi ji ari mari abana pasinge njiyo kutamanya. Mwana utingu pambasi go kogo cha kumocheke kwa nyoramu ameto umubere bumeziba. Oyire mbamanyeti. Ege ndati imeto no bojabu atatageti to gotiko mwana bukina nara akara kinyangi ji asore kwara sibiki yanga yuko manyamuna jiko sibikwa. Yes. Ono nari gotebanga abana iko bakugambirwa tari asenge njibo tindia banene. All right. Asenge njiyo korongeigwa. Ntogo sangera mwana kumusunyunda. Lakini mugaka gakuguturi umwana bunakore bujya so monge no monge no munyuria. Umanyanga abaiburi abambata itimo cheri. Angorogo mwana yo mo umuise kore go some sukuru oreririe orekuruku baba emata. Magukuru. Gia kolete jakandire Germany. Aya, umwana oya garande sukuru akaenda tata ka mwalimu amwake iga nalete karako ande sukuru ande chianga ibere yankane ye sukuru. Owe je sukuru chenjia eweke yanko ande chiro. Umwalimu abagaje bakamumera ne jira kamuboli tuko cha sukuru matuko hina ko nyorete kebirgo agaje kumara mamia mwako umwana oli aganjo kakarienda igoro. Mwana oli aganza kubunga abaiboli bakamana kumunyoka umongera no mwaga na abana n'imyoro. Amini usiamini bakataka kurwanya umwana lakini abalimu bagakonga na abana bakairu mwalimu uri ekoti. Bagako mwalimu uri fine siringeri bwa 40 ngana gato umwana wabo. Ikobono abaiboli abari mko tyote bari gusareka kwa abana. Karaba tyote umwana uri gusareka. Umwana uri sukuru kamusinya bakabona to kuwa na iga. Muna togo amana sukuru kamusinya bono iga nkaranga na abaiboli batanda nti umwana uri. So amuno mogaka nyiri umwana buno mongina nyiri umwana. Echemani. Tiakandi tunaendelea magana mayambo ya sana sibiri byage byo gwanso banene. Biamono. Asante egeke Ruth Kemtongo sana magana yeke ungabuse agatembe fema so ikiranu imambia bano nchigoro kwa Jofru nsarigo lirobali ali tobu wono mambia to besu kuskagenda ko bagatembe fema Matilda upaiko Tonti turaya tate atuwo mwana muchua tebi boko na nkaraga